Wih, ternyata mobil tank teman-teman. Wih, mantul. Wadidaw, di sini ada mainan kotor berwarna kuning teman-teman. Banyak lumpurnya. Wih, ada mobil tank, ada helikopter, dan ada truk juga kayaknya. Widih, kita ambil dulu ya. Wih, kita ambil dulu teman-teman. Wih, ini ada truk juga teman-teman. Kotor banget. Nah, wih, wih, ada patrol juga kayaknya. Wih, ada bus. Karena apa ya kira-kira? Nanti kita cuci dulu ya. Wih, ada helikopter juga teman-teman. Wah, ada bus lagi. Kira-kira warnanya sama nggak ya? Mari kita cuci dulu teman-teman. Wah, kita cuci dulu ya teman-teman. Wih, ada bus berwarna pink teman-teman ternyata. Wih, mantul. Wih, ada loader juga teman-teman. Mantul. Wih, mobil balap ini warna apa ya? Wah, ternyata warnanya biru teman-teman. Mantap. Wih, ini ada helikopter. Wih, mantap. Helikopter Pak Polisi warna putih teman-teman. Wih. Wih, ternyata mobil box warna merah teman-teman. Mantul. Wih. Wih, ternyata truk teman-teman warna merah. Mantap. Kita taruh sini dulu ya. Widih, apa ini ya? Wih, ternyata mobil tank teman-teman. Wih, mantul. Wih, ternyata mobil polisi warna putih. Mantap teman-teman. Lalu yang terakhir, ini bus warna apa ya kira-kira? Wih, bus warna merah teman-teman. Mantul. Widih, mainanku udah bersih. Terima kasih sudah menonton teman-teman.